Ajépa siempre jarekórõ peteĩ amigo, jajerovia pe ñane amígore. Péro araka'e pevépa pe ñane amígo ome'ẽ ñandéve pe oportunida jajerovia hag̃ua hese? Sapy'ánte ikotevẽ konsého peteĩ ñane amígo ha miéntra ke ñahendu chupe ñanepytyvõse jave, ha'e ñane amígo. Péro nahánirõ, ñane amígo sapy'ánte avei ikatu ikangy ijerovia ñanderehe. Upévare, ajépa ko múndope hasy jajerovia hag̃ua. Mba'érepa? Pórke jaikuaaháicha hetaiterei mba'e vai oiko. Péro ñahesa'ỹijóta hína pe lívro de Hebreos ha péva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jahecha mba'éichapa pe jerovia jaguereko va'erã. Ha ndaha'éi sapy'ánte, todo el tiempo. Pórke pe ñe'ẽ he'i avei el amigo verdadero oĩ nde ykére todo el tiempo. Ha jahecháta umi ehémplo ohechauka va'ekue ñandéve avei umi israelítare. Péro pe lívro de Hebreo omyesakã porãitereíta ñandéve mba'éichapa ikatu. Ko ojehai va'ekue umi ermanokuéra oĩva Judéape upe tiémpope pe lívro de Hebreo. Mba'érepa? Pórke ohasa asy eterei avei hikuái heta tiémpo. Mba'érepa avei ñande ikatu jahasa asy ko tiémpope? Oĩ ñande py'apy asýva, oñemoĩva ñanderehe, nañanerenduséiva ha ñanemokangyséva. Upéicha avei apóstol Pan, Juan oñe'ẽ ñandéve Revelación 22:20-pe he'ívo Jesúsre eju. Ha jahechase avei ojejapórõ Ñandejára rembipota ko yvy ape ári yvagapeguáicha, péva avei ikatu omokangy ñande jerovia. Ñande jerovia naikangýi va'erã araka'eve og̃uahẽ meve pe ára paha térã ñamano meve. Ha ko'ápe jaguereko peteĩ porandu. Jajerovia memépa? Térã mba'éichapa ñaime pe ñande jeroviápe? Iñimportanteterei. Ko'ág̃a upéicha opomokyre'ỹ jahecha hag̃ua chendiei pe lívro de Hebreo, capítulo 3, ha jaleéta pe versículo 1 ñepyrũrã. Hebreo capítulo 3 ha pe versículo 1. Ja'éma haguéicha ko ojehai va'ekue umi kristiáno oĩ va'ekue Judéape g̃uarã upérõ guare heta ohasa asy hikuái. Oĩ heta kristiáno iñate'ỹva, ikangýva térã ojeroviaitereíva ijehe. Jajapo porãpa jahejáramo ñane rekombo'e ko lívro? Jahechamína ñepyrũrã pe versículo uno. Ha upéi ani ñamboty ñande lívro pórke ñahesa'ỹijóta kóva ko lívro de Hebreo opa peve, pe capítulo 3. Pe uno he'i péicha, Che ermanokuéra, peẽ ningo penepotĩ Ñandejára renondépe, ha peñeinvita peho hag̃ua yvágape. Pepensami Jesús ehémplore, ha'e ningo apóstol ha súmo saserdóte, ha ñande jajerovia hese. Kóva ha'e pe párte prinsipál jaguerekova'erã pe jerovia Jesús rehe. Jaikuaaháicha, Jesús re jajepy'amongetáramo mba'eichaitépa Jesús ñanderayhu ha ñanemomba'e pe sakrifísio ojapo va'ekue, jahechakuaárã avei mba'eichaitépa ha'e heko marangatu, pórke ha'e ou va'ekue saserdóte guasu yvagapeguáicharamo ha omoakã avei pe kongregasión. Entonces kóva ha'e upéicharõ pe ñande guía pe jerovia jaraha hag̃ua. Porque jaikuaaháicha Jesús heta ohasa asy va'ekue avei. Ha ikatu va'erã kuri ikangy, porque umi mba'e oikóva hese ñanderehe oikóramo ajépa ko tiémpope ndaha'emo'ãi fácil. ha ndajahasái la Jesús ohasa va'ekue. Upévare jasegi jahávo pe lívro de Hebreo capítulo 3, ko'ág̃a jahecháta pe versículo 2 ha 3. 2, 4 peve. Versículo 2 guive 4 peve. He'i péicha, Ha'e iñe'ẽrendu Ñandejárape pe omoĩ va'ekue chupe pe kárgope. Péicha avei iñe'ẽrendu va'ekue Moisés oservírõ guare Ñandejára rógape. Péro pe ojapóva pe óga omerese oñemomba'eve upe oservívagui pe ógape. Péicha avei Jesús oñemomba'eve Moisésgui. Jaikuaa ningo káda óga orekoha ijapohare, péro Ñandejára hína pe ojapo va'ekue entéro mba'e. Upéicharõ, ko'ápe omoĩ ñandéve mokõi diferénsia ikatúva jajerovia mávarepa ñepyrũrã Moisés oservi va'ekue Jehovápe ha heta mba'e ojapo va'ekue Ñandejára rógape. Péro upéicha avei Jesús he'i ñandéve hetave mba'e. Upéicha avei Jesús ojapo va'ekue hetaiteve mba'e Ñandejárante. Péro jalee haguéicha pe téxto, Jehová ha'e hína pe entéro mba'e apohare. Entónse, péare ñande jerovia iñimportánte va'erã Jehováre. Moisés ojapóramo jepe heta milágro kuri Israélpe, Jesucristo hetave mba'e ojapo chugui. Ñandejára ohechauka Jesucristo opa mba'e ojapo va'erã, ohechauka va'ekue chupe mba'éichapa omombarete va'erã kongregasiónpe. Ha Jesús voi oipytyvõ va'ekue Ñandejárape ojapo hag̃ua opa mba'e oĩva guive ko yvy ape ári. Upéicharõ, ikatu jajerovia Jesúsre pórke jaikuaaháicha ha'e siémpre oĩ hína ñanendive. Upévare iñimportanteterei jasegi jajerovia hese. Versículo 5 ha 6 omyesakãve ñande oho jasegívo pe lívro de Hebreo, he'i péicha, Moisés okumpli porã va'ekue hembiapo oñatendévo Ñandejára rógare. Pe traváho ha'e ojapo va'ekue ohechauka umi mba'e Ñandejára omombe'útava amo gotyove. Péro Cristo ningo pe ogajára ra'y, ha ha'e oñangareko porã va'ekue Itúa rógare. Ñande hína Ñandejára róga. Jasegírõ ñañe'ẽ kyhyje'ỹme ha ñañakarama hatãramo ñane esperánsare. Ñande ñaĩ orgullóso ñane esperánsare ipahaite peve. Mba'érepa he'i ñandéve ipahaite peve? Pórke ja'e haguéicha ñepyrũme sapy'ánte ikatu ikangy pe ñande jerovia, péro ko'ápe Ñandejára Ñe'ẽ pe lívro de Hebreos ohechauka ñandéve ipahaite peve jasegi va'erã jajerovia, ndaha'éi sapy'amínte. Ha'éramo jepe kuri Moisés peteĩ kuimba'e heko porãva ha'e tembiguáinte Ñandejára rógape, Jesucristo katu pe ogajára ra'y. Ñandejára voi omoĩ chupe omoakã hag̃ua hóga. Ha jaguereko peteĩ porandu he'ívo ñandéve, Ñaipytyvõsépa umi ohótavape yvágape? Ñamombareteva'erã ñande jerovia japredika meme rupi vy'apópe. Péva ha'e avei pe ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha jasegi jajerovia. Ko'ág̃a jahecha pe versículo 7, jahávo hína pe lívro de Hebréope, ha he'i ñandéve péicha, Upévare, oje'e haguéicha pe Espíritu Santo rupive, koestedía peẽ pehendúramo iñe'ẽ. Si, pe Espíritu Santo avei ha'e pe ñanepytyvõtava. Upévare he'i ñandéve ñande ikatu ja'e ko ára. Ñandejára ñanepytyvõ rupi ijespíritu sánto rupive. Ha upe tiémpo ojejapo hag̃ua pe Ñandejára he'íva. Pórke ndajaikuaái mba'épa ñanera'arõta amo gotove. Pedro avei ñanemokyre'ỹ, ha'e he'i ñandéve, Peha'arõ ha peipotákena pende py'aite guive og̃uahẽ upe Ñandejára ára. Upéva he'ise jajapo va'erãha ára ha ára umi mba'e ojeruréva ñandéve la Biblia. Mba'épa upéva? Jehová ára oúta mondaháicha. Ha ápe la rresultádo. Ndajajapóirõ Ñandejára Ñe'ẽ he'íva ikatu ñamano. Upévare ñande jerovia imbareteva'erã, pórke jahechaháicha ára ha ára ijetu'uve pe situasión. Ha upévare iñimportánte ñaime siémpre preparádo. Ani jaheja ikangy ñande jerovia, pórke ikatu oiko hína upéva ñanderehe. Ko'ág̃a jahecháta pe versíkulo 8 guive 11 peve pe lívro de Hebreo. Ani penekueraiti. Ko'ápe he'i ñandéve péicha, Ani pemohatã pene korasõ ojapo haguéicha pende tuakuéra ypykue. Ha'ekuéra chembopochyeterei va'ekue chedesafiárõ guare pe desiértope. Ha'ekuéra chedesafia va'ekue ohecháramo jepe umi mba'e ajapo va'ekue hesekuéra cuarenta áñore. Upévare, ko henerasión chembopochy ha chemonguerái, ha ha'e, ha'ekuéra siémpre ohóta pe vaíre. Ohecha ombotavy chupekuéra ikorasõ. Ko'ã hénte ndojaposéi la che ha'éva. Che pochyeterei ha ahura voi. Che napermitimo'ãi oike hikuái pe lugár che arekóvape apytu'u hag̃ua. Upéicharõ, jajapo memérõ Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, ñande jerovia imbaretéta ha jahupytýta ivendisión. Ndojehumo'ãi ko jaleeháicha he'íva ñande ápe. Jehová nde'imo'ãi ñanderehe, Chekuerái pendehegui, síno siémpre ojesarekóta ñanderehe. Mávapa ojapo va'ekue pe jaleé va'ekue pe lívro de Hebréope? Ha'e umi israelita. Ojapo heta mba'e ohecha hag̃ua hikuái añetépa Jehová ojapóta upe he'i va'ekue. Ñande. Mba'épa ñapensa ko'ã israelita opensa haguére péicha? Mba'éichapa oĩ ñande jerovia umi Jehová promésare? Ajépa ndajahejai'arã de ládo. Ñamaña tenonde gotyo. Mba'épa ojapo hikuái? Israelitakuéra nomomba'éi Jehová ome'ẽva ha ojapo va'ekue hesehapekuéra, oikuaase hikuái moõ pevépa Ñandejára oaguantáta ha ipasiénsiata hesekuéra. Ikatúpa ñande jajapo ko'ã israelita ojapo va'ekue? Ha jepa peteĩ túa ohayhueterei ifamíliape. Péro ko'ã israelita ojapoháicha, mba'éichapa oiméne osufríta umi tuakuéra? Ajépa ndaifásil, heta oĩna ko'ápe padre de familia. Ha ita'ýra he'i atanteáta papápe, moõ peẽpa ipasiénsiata. Ajépa ipohýi kóa ko tanteo ojapo va'ekue ko'ã israelita. Upévare jasegi jaha upe lívro de Hebreo, ko'ág̃a jahecháta pe versíkulo 12. Upépe he'i, Peñatendéke che ermanokuéra, ani peju pembo penembovýro peñembovýro Ñandejára oikovévagui, ha upévare pene korasõ iñaña ha ndapejeroviavéi. Kópe oñe'ẽ jey ñandéve pe constancia-re. Ajépa? Pórke jajúrõ ñañembomombyry Ñandejáragui, ikatu ikangy pe ñande jerovia. Ha mba'éicha oñepyrũta ñane korasõ he'ikuaápe? Ikatu iñaña. ha ndajajeroviavéi. Entonces péare iñimportanteterei pe jerovia. Jerovia mbarete, jajerovia mbarete va'erã Jehováre ha umi mba'e ojapótare. Upéicha avei jajepy'amongeta va'erã jahecha hag̃ua mba'épa oĩ ñande py'apýpe. Ajépa heta mba'e ikatu oĩ ñande py'apýpe ha avei ñande py'apýva. Por ejemplo, ko este día ikatu oĩ heta oúva ke predikasiónpe g̃uarãicha ha ndaikatúi og̃uahẽ, pórke umi mba'e vai jatopa ñande rapépe, obstáculo. Ha kóva avei ikatu omokangy ñande jerovia, pórke ñande jahechase oñekumplívo Jehová rembipota, péro umi oikóva ko este día umi hénte apytépe ndaha'éi Jehová rembipota ha ñande jajapose. Entonces ko'ãva avei ikatu ñandepy'apy ha oĩ ñande py'apýpe. Avei ambue mba'e ikatúva oĩ omokangýva ñande jerovia he'i. Ha péva ndaha'éi péicha reínte ñandepy'aróva mbeguekatúmpente ñag̃uahẽ upévape. Ikatu oĩ ñanembopochýva ha oñe'ẽ ñandéve py'aróre. Péva ndaha'éi péichante og̃uahẽ he'i. Mbeguekatúpe ha ñaimo'ã'ỹre ojehu ñandéve ko'ãva. Entonces péare ñande jerovia siempre imbaretéva'erã. Ko'ág̃a upéicharõ jahecháta pe versículo 13 avei ñanepytyvõva jahávo. Upépe he'i péicha, Upéva rangue pesegi peñomokyre'ỹ káda día, ñaĩ aja gueteri pe día ikatuhápe ja'e, Ko este día. Ani peichahágui pe pekádo penembotavy ha pemohatã pene korasõ. Upéicharõ, ajépa iñimportantete jaguereko pe jerovia? Pórke imagina ndaikatúirõ ja'e ko este día, mba'ére orrepeti ñande ko lívro de hebreo, mba'érepa ikatu ja'e ko este día? Pe ñande rekove odepende Jehovágui, ha ñande jeroviáre avei odepende pe ñande rekove. Entonces upévare ñande jajerovia rupi Jehováre ára ha ára ñanembarete jahávo ha ikatu ja'e ko este día. Ha nda'ani jajedeskuida ha ñamohatã pe ñane korasõ he'íva. Ha péva ñande reitýta ñuhãme. Ko'ág̃a tekotevẽterei ñañemboja opavave ñane ermánore. Ani ñamaña mba'épepa ikangy, síno mborayhúpe ñañemboja ha mbeguekatúpe ñamokyre'ỹ jajapo hag̃ua iporãva. Péicha jajapórõ ñande ndaikatúi avei ho'a ñande jerovia, pórke ñanemombaretéta. Pórke jaikuaa porã ñane ermáno jahechárõ ikangy ani jaha jahecha ha ja'e chupe, Péva ko falta nde, mba'e piko ojehu ndéve? Nahániri. Mborayhúpe ñamokyre'ỹ. Mba'erã ñamokyre'ỹta ko ja'éva ñaína? Ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Entonces péicha ñande ndaja'amo'ãi avei. Pórke jaháramo directoite ja'e ñane ermánope, upépe oñe'ẽ ñande py'aróre avei. Ja'e, Mba'éiko ojehu ndéve ha mba'éreiko péicha? Mba'éichapa orrespondéta ndéve ne ermáno? Ajépa ke ikatu orresponde vai ha mba'éicha nde, ñande ñañeñandúta? Ikatu omokangy ñande jerovia pe ñane ermáno respuesta. Sin embargo, pe mborayhu okambia. Ñaipytyvõta chupe ha avei ñandéve. Pe iñimportante. Mba'érepa ja'e ko ñañemongeta va'ekue? Pórke pe pekádo ñanembotavyse. Ha mávapa omaña ñanderehe? Satanás. Satanás ohechakuaa mba'épepa ñanekangy ha oipuru upéva ñandereity hag̃ua. Upévare iñimportanteterei ñane kyre'ỹ ha upéicha avei ñane ermánope ñamokyre'ỹ, péro mborayhúpe. Ko'ág̃a jahecháta pe versículo 14 del mismo libro de Hebreos, he'i ñandéve péicha, Añetehápe, ñande jarresivíta umi mba'e Cristo orresivi va'ekue, péro upeva'erã Upearã jaservi va'erã jerovia mbarete rehe mbarete ipahaite peve, jajerovia haguéicha iñepyrũme. Si. Nde'íri ñandéve nomoĩ ñandéve límite pe jerovia, sino ipahaite peve. Ha avei he'i ñandéve jajerovia haguéicha iñepyrũme. Upévare, mba'éichapa raka'e nde jerovia reñepyrũrõ guare reikuaa Jehovápe? Peteĩ porandu káda únope g̃uarã personál. Ha ambue porandu he'i, Reservípa chupe vy'a kyre'ỹme ha jerovia mbarete reheve? Ambue porandu he'i ñandéve, Ha ko'ág̃a pevépa upéicha gueteri? Ha jaguereko ótro porandu. Ko'ág̃a reikuaáma heta mba'e omombaretéva nde jerovia Jehováre? Ha ndaupéichairõ, mba'érepa upéva? Ajépa iñimportánte. Ha ambue porandu he'ine oĩ mba'épa ndejokóva? Ajépa ndaipóri ñandejokóva ikatu hag̃uáicha jaguereko pe jerovia Jehováre. Ha entéro ñaĩva ko'ápe ajépa mavave nañandeovligái va'ekue. Káda uno ñahendu ja'éma haguéicha tapykue gotyo pe marandu porã og̃uahẽ ñandéve. Ha péva ñande jaasepta péicha rupi ñaime hína ko'ápe ha jerovia reheve. Heta mba'éma reikuaave Ñandejára Ñe'ẽ ombo'évagui, upévare, reimépa rembohovái hag̃uáicha opaichagua provléma? Rehechakuaárõ reikotevẽha rejerovia Jehováre, eñembo'e ha ejerure chupe nepytyvõ hag̃ua. Péva ha'e avei la kláve jasegi hag̃ua jajerovia. Ha umi porandu ñambohovái rire, ápe he'i ñande oimérõ mba'épa ñandejoko, jajerure ayuda. Mba'éicha ñañembo'e rupi Jehovápe ha'e katuete ñanerendúta. Pe versíkulo 15 ko'ág̃a ajerure peẽme chemoirũ hag̃ua. He'i péicha, Ñandejára ñe'ẽ he'iháicha ko este día peẽ pehendúramo iñe'ẽ, ani pemohatã pene korasõ, ojapo haguéicha pende tuakuéra ypykue. Ha'ekuéra chembopochyeterei va'ekue chedesafiárõ guare. Oñe'ẽ jey ñandéve umi israelita rehe. Jehová he'i ñandéve ko'ág̃a ñañemboja hag̃ua hese. Nañahendúiramo jepe Ñandejára oñe'ẽrõ ni umi ánhel ymaguaréicha, péro ñahendu chupe la Biblia rupive. Ñandejára noĩri mombyry ñandehegui avei, he'iháicha ñande pe lívro de Hechos 17:27. Avei jahechakuaa mba'éichapa heta ermáno opa henda rupi ohupyty heta mba'e porã ojerovia rupi, ojerovia mbarete rupi Jehováre. Upéicharõ, jahechamína ko'ág̃a pe última parte del libro de Hebreos 3 jahecháva jahecháva ñaína ko'ág̃a pe capítulo versículo 16 guive 19 peve. Pechemoirũramo he'i péicha. Máva piko umi ohendu va'ekue Ñandejára ñe'ẽ péro upéi ombopochyeterei chupe? Ndaha'éi piko ra'e entéro umi osẽ va'ekue Egíptogui Moisés poguýpe? Avei, máva piko ombopochy ha omonguerái ra'e Ñandejárape cuarenta áño pukukue? Ndaha'éi piko umi opeka va'ekue ha upéi omanomba va'ekue pe desiértope? Máva piko ha'e, mávape piko ha'e ohura ra'e ndoikemo'ãiha pe lugár ha'e opytu'uhápe? Ndaha'éi piko umi naiñe'ẽrendúi va'ekue? Jahechaháicha, jahecha upéicharõ ha'ekuéra ndoikéi hague pe lugár pórke ndojeroviáikuri. Ñande, mba'érepa jajerovia Jehováre? Jaleepa rire ko téxto ha oñe'ẽ jey ñandéve umi israelítare, jaikuaa de ke umi israelita la ombopochy va'ekue Jehovápe. Péro mba'ére ndojapóirõ guare iñe'ẽ. Ha ipahaitépe la he'íva ñande iñimportánte pórke ndojeroviái kuri. Ha ñande, mba'e ñaha'arõ hína Jehovágui? Ko múndo jaikoha omopotĩvo ha opaite umi mba'e vai ñandeguereko asýva, ñandepy'apýva. Péva ñaha'arõ. Upévare ñande ndajajaposéi umi israelita ojapo haguéicha. Mávapa umi ojerovia va'ekue? Ápe osifra ñandéve Josué, Caleb ha umi levitakuéra. Umíva nomanói va'ekue. Ha mávapa avei omoirũ chupekuéra? Umi levita añoite nomondói va'ekue avavépe omañañemi upe lugár oñemborovete va'ekuére ha iñe'ẽrendu rupi nomanói avei hikuái. Ko'ã mba'e oiko va'ekue israelitakuérare nañandepy'apýi ni nañanemondýi va'erã. Jahechaháicha jajúvo ñande jerovia imbarete va'erã ani oiko ñanderehe ko'ã mba'e. Ko'ág̃a ajerure peẽme jasegive pe lívro de Hebreos, ko'ág̃a pe capítulo 4. Ñepyrũrã jahecháta 1 ha 2, Hebreos 4, 1 ha 2, he'i ñandéve péicha. Péro oĩ gueteri peteĩ promésa he'íva ikatuha jaike pe lugár Ñandejára orekóvape opytu'u hag̃ua. Upéicharõ, ñañatendékena ani hag̃ua ñande apytépe oĩ ndojapóiva oñekotevẽva oike hag̃ua upépe. Ndéve avei oñemombe'u umi notísia porã ñande hentekuéra yma guarépe oñemombe'u haguéicha, péro pe mensáhe ohendu va'ekue hikuái ndaideprovéchoi chupekuéra, pórke ha'ekuéra ndojeroviái ijerovia haguéicha umi iñe'ẽrendu va'ekue. Upéicharõ iñimportanteterei pe jerovia jaguerekóva, pórke jahechaháicha ko'ápe umi ndojeroviáiare mba'éichapa Jehová omboykéta. Ñande yvypóra ndaha'éi mba'evete ñañe'ẽ vai hag̃ua Jehováre. Ndajahupytýipa enterove umi marandu porã ñaikotevẽva ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre? Ajépa ke si. Ha upéva jaikuaa peteĩ marandu porãnte Jehová omopotĩtaha ko yvy opa mba'e vaígui, jaiko hag̃ua py'aguapýpe enterove taha'e ñande pyahu térã ñande tujáma. Ñañatende porã va'erã jahecháramo ikangy ñande jerovia ñane ñanemokyre'ỹ va'erã, ñañomokyre'ỹ va'erã ojupe. Ikatu ha'eténteva ikangyha ñane ermáno upévare, ja'e haguéicha ajeivéma mborayhúpe ñaipytyvõ va'erã chupe. Ikatu jajerovia Ñandejára Ñe'ẽre? Si, ikatu jajerovia. Upévare jahechami ko'ág̃a pe versíkulo 11 ko lívro de Hebreo, capítulo 4-gui. Upépe he'i ñandéve, Upéicharõ, ñañeha'ãmbaitékena jaike pe lugár Ñandejára orekóvape opytu'u hag̃ua, ani hag̃ua avavete osegi umi naiñe'ẽrendúiva ehémplo. Ñandejára oguereko ñande peteĩ lugár ha ñande ñaneñe'ẽrendúrõ ápe he'iháicha ñañeha'ãmbaitéramo jaikéta upépe. Japytu'u hag̃ua Jehovánte. Jalee pe última versículo, pe versículo 12, el mismo libros. Upépe he'i péicha, Ñandejára ñe'ẽ oikove ha oreko podér, hãimbeve peteĩ espáda hãimbe jováivagui, pórke oike ñanderehe odividi peve ñane álma, ha ñande espíritu odividi avei ñane kangue ha ñande karaku. Avei ikatu ohechauka mba'épa ñapensa ha mba'épa jaipota ñane korasõme. Upéicharõ, iñimportanteterei umi Jehová opromete va'ekue katuete oikóta ha jaguerekoha pe iñe'ẽ ñanepytyvõtava jahupyty hag̃ua entéro mba'e ha'e porã orekoha ñandéve g̃uarã. Jehová ndahesaráiri he'i va'ekuégui, umi he'íva guive nde'ireíri va'ekue. Upéicha che hermano-kuéra ha amigo ñaiméva ko'ápe, ja'e haguéicha ñepyrũme, pe ñane amigo personal ojerovia meme hag̃ua ñanderehe, siempre ñahenduva'erã ome'ẽ jave ñande peteĩ consejo. Mba'érepa ñane amigo ome'ẽ ñande consejo? Porque ñanderayhu. Ha ndajejapóirõ, ajépa ñane amigo ikangýta. Jehová avei ha'e ñane amigo ha ñaneinvita ñañemoag̃ui hag̃ua hese ha jaiko hag̃uáicha iñamígo teetéramo. Ha ñahendu aja entéro chupe ha'e ñanepytyvõta ha ndoikomo'ãi ñanderehe umi israelita roiko haguéicha. Upévare, aníkena ja'ehaguéicha ñepyrũme, Araka'eve ikangy ñande jerovia, péicha ikatúta jaike Jehová opytu'uhápe. Aguyjevete ndéve, hermano Oswaldo, pe información importantetévare. Peichagua conferencia ñahendu jeýta el próximo sábado a las 19 horas. Enterónte ñaime cordialmente invitado. Ko'ág̃a jahejáta hermano Rito Alviso cárgope pe estudio de la Ñemañaha. Muy bien, bienvenido queridos hermanos, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko árapegua, pero ñañepyrũ hag̃ua poinvita ikatúramo ñañembo'ymi ha japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 106, ipyendáva hína Primera a los Corintios 13, 1 al 8, ha he'i Ñandejára ñañeha'ã japorohayhuve. Ñañeha'ã. Ko árape jaguereko entonces pe número 14 ñahesa'ỹijótava hína, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Ha jahecháta muchas cosas iñimportánteva ñanerekombo'étava avei ejemplo ñane hermano-kuéra rembiasakue ha mba'éichapa ñande avei jahecháta Jesús mba'eichaitépa oiporiahuvereko va'ekue ha mba'éichapa ñande ikatu jakopia o ñaha'anga chupe. Ajépa? Upéva ojevasa hína ñande estudio koteviagua Juan 13:35-pe. Peẽ pepohayhúramo, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve péva ko párte ikatúramo? Sí, hermana Ninfa. Heta persóna oaprendeséva Jehovágui ha Iñe'ẽ, la Bíbliagui, ohecha rupi mba'éichapa ñande jajoayhu añete. Añetehápe ñande ñaneimperfékto ha upévare heta vése ijetu'u jajotrata hag̃ua mborayhúpe ñane ermanokuérandi. Jahechamína mba'érepa iñimportantete pe mborayhu ha mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo ñande rapichakuéra ojoavy jave. Muy bien, muchas gracias. Así que jahecháta entonces ñane hermanito Juan omoñe'ẽta ñandéve párrafo 1 ikatúra. Eñeimahinamína peteĩ matrimonio ohoha primera vez rreuniónpe peteĩ Salón del Réinope. Mokõivévape oimpresionaiterei ohechávo mba'éichapa enterove orresivi porã chupekuéra ha umi ermáno ojotrataha mborayhúpe. Oho jeývo hikuái hógape, hembireko he'i iménape, Umi testígo de Jehová ningo idiferentete umi ótra persónagui. Añetehápe avy'a ha añeñandu porãiterei hendivekuéra. Mba'épa la ohecharamovéva heta vése umi hénte oho jave primera ves ñande rreunionhápe? Ha ñamoñe'ẽta pe ta'anga avei ikatúramo. Ermáno Fabián. Claro, la omomba'evéva hikuái ohecháva mba'éichapa pe trato oĩva pe rreunionhápe. Ajépa, capaz naimandu'ái mba'érepa oñeñe'ẽ, péro péa la opytavéva hesekuéra, pe mborayhu ojotrata la ajápe hikuái. Ha pe ejemplo omoĩva pe matrimoniópe jahechaháicha pe ta'angápe, ajépa. Og̃uahẽ rire hógape he'i mba'éichapa ovy'a hikuái ha oñeñandu porãiterei ñande apytépe oĩ haguére pe mborayhu. Exactamente, eh? Muy bien. Así que javy'aite avei ñande ñande reunión opa rire ouramo he'íramo péicha, ajépa. Pero jahechamiemína pe párrafo 2, por favor. Entéronte ohechakuaa pe mborayhu oĩva Ñandejára puévlope. Péro añetehápe umi testígo de Jehová ndaha'éi perfékto. Upévare amáske jaikuaa porãve umi oĩva pe kongregasiónpe, ikatu hína heta vése jahecha avei umi defékto oguerekóva. Ñambyasýramo jepe, oĩ heta ohejáva umi ótro fálla omoñepysanga chupekuéra ha upévare ou ndoservivéi Jehovápe. Mba'érepa oĩ algúno oúva ndoservivéi Jehovápe? Sí, Marcelito? ¿Por qué se enfrió su amor? A Jehová lo o se dejó de llevar por la imperfección. Muy bien, Marcelo. Hermano Virgilio. Sí, añetehápe entero ñacompone la Ñandejára organización, ñande jaikuaa ha'ehápe añetegua. Pero lamentablemente oĩ algunos ñane hermano, por ejemplo, oñeconcentraitereíva la imperfección guerekóva ñane hermanokuéra. Ha upévare muchas veces ou por algún comentario negativo térã una cosa ojapóvare ou omoñepysanga chupe ha ndoservivéi Jehovápe. Upeichaite. Muy bien, hermano Osvaldo. Bueno, jahechaháicha ñepyrũ ko'ápe la enterove la hénte ohechakuaa mba'eichaitépa oĩ pe mborayhu ñande apytépe. Péro avei he'i ñandéve ko párrafo de ke ñande ndaha'éi perfékto ha ikatu oĩ hína pe joavy. Ha upéva káusare heta ermáno ikatu oĩ ohejáva ijerovia pórke ohecha umi defékto ha ndojesarekói pe Ñandejára Ñe'ẽ he'ívare, síno sólamente pe defékto. Entónse péva ha'e pe iñimportánteva Jahechakuaa avei ani oiko ñande apytépe umíva. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamiemína ikatúramo párrafo 3, jahechajýta pe texto. Ñamañami jeýna pe texto omopyendávare ko artículo. Mba'éichapa ikatu japilla mávapa hína umi cristiano verdadero? Ojoayhu rupi hikuái ndaha'éi iperfékto haguére. Emañamína pe Jesús he'i va'ekuére. Ha'e nde'íri kuri, Peẽ peikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Upéva rangue ha'e he'i kuri, Entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Upéicha, Jesús ohechauka umi segidorkuéra ha avei entéro umi ótro hénte ohechakuaataha mávapa umi kristiáno tee oĩ rupi pe mborayhu ijapytepekuéra. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ipykatúramo primera, perdón, Juan 13, 34 a 35, hermana Gladys. Peteĩ mandamiénto pyahu, Pejoayhu va'erã. Che pohayhu haguéicha peẽ pejohayhu va'erã avei. Peẽ pejoayhúramo, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Muy bien, gracias hermana nde lectura. Porandu he'i mba'éichapa ikatu jaikuaa mávapa umi cristiano tee. A ver, a ver, César. Se aman. Muy bien, excelente, Dylan. Muy bien. Nada que ver, perdón. Santino, muy bien, Santino. Y por ahí te dice, hermana Ninfa. Ko'ápe jahecha avei ke Primera de Juan-pe ke he'i ñande jahechauka hag̃ua chupekuéra mba'éichapa ñande ha'eha idisípulo, ñande jahechauka'erã a través la ñane comportamiento ha la actitud, ha avei he'iháicha pe jahayhu, jajoayhuva'erã entre hermano enterove fuera de los hermanos avei ikatu jahayhu ñande, ñande rapicha cualquier persona. Upeichaite, muy bien, hermana. Sí, me estoy olvidando los nombres hoy, hermana, así que medio. Así que la marca distintiva sería el amor genuino, ¿no? No la perfección, porque si eso es lo que buscamos dentro de la congregación, estamos en el lugar equivocado, porque debido a que somos imperfectos, siempre o en algún momento de nuestras vidas vamos a decir o a hacer algo que van a herir o ofender a nuestros hermanos. Pero bueno, el amor genuino sería algo notable, visible, los demás se darían cuenta y en esto todos los demás reconocerían que somos verdaderos cristianos. Exactamente. Justamente lo omyakãva hína ñande estudio tejagua jajépa. Muy bien, excelente. Pero vamos a ver el párrafo 4 jahecháta ko'ã porandu, mba'épa ñambohovái. Umi hénte ndaha'éiva testígo de Jehová ikatu oñeporandu. Mba'érepa ikatu ja'e pe mborayhu ohechaukaha mávapa umi kristiáno verdadéro? Mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ohayhuha ijapostolkuérape? Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo ko'ág̃a rupi? Iporãitereíta entéro testígo bautisádo jahecháramo avei mba'éichapa oñekontesta ko'ã porandu. Upéva ñanepytyvõta jahechaukave hag̃ua upe mborayhu, espesiálmente oĩ jave ojavýva. Mba'épa ikatu oñeporandu algunas personas? Sí, hermana Rosana. Peteĩva umi porandu ha'e, Mba'érepa ikatu ja'e pe mborayhu ohechaukaha mávapa umi kristiáno verdadéro? Upeichaite, muy bien. Mba'eichagua porã. Sí, hermano Ismael. Avei ohechauka ñande ótro porandu he'i mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ohayhuha ijapostolkuérape. Ajépa iporãiteítapa he'ikuaa ko párrafo, entéro testígo bautizado jahecháramo avei mba'éichapa okontesta ko'ã porandu. Ha upéva jatopa pe Efesios 5:2-pe, he'iha, Peseíkena pejayhu Cristo ñanderayhu haguéicha. Muy bien, upeichaite. Ha por último, hermano Osvaldo. Bueno, pe último ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ehémplo ko'ág̃a rupi. Exactamente. Jasegíta entonces jahecháta pe primero he'i mba'éichapa pe mborayhu ohechauka hína mávapa umi cristiano verdadero. Jesús ohechauka porã va'ekue entéro umi segidorkuéra ojoayhu añetetaha. Jesús he'i voi, Pejoayhu va'erã che pohayhu haguéicha. Mba'épa ha'e he'ise ra'e upérõ? Jesús oexplika peteĩ kristiáno ohayhúgui iñermánope omotenondetaha chupe ha oĩta voi dispuésto omano hesehápe tekotevẽramo. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a Juan 15, 12 al 13, hermana Silvia. Espera acá. Ko mandamiento ame'ẽ peẽme pohayhu va'erã, pejoayhu va'erã che pohayhu haguéicha. Ndaipóri mborayhu tuichavéva ko'ãvagui, ñantrega ñande rekove ñane amigokuéra rehehápe. Muy bien, gracias, bella hermana. Emyesakã la Jesús he'i va'ekue Juan 15, 12 ha 13-pe. Mba'épa oexplika ñandéve ko'ápe? Hermano Fabián. Bueno, Jesús he'ivépe ome'ẽha peteĩ mandamiento pyahu, ajépa. Pero en realidad oĩma akói peteĩ mandamiento, pe diez mandamiento-pe he'íva rehayhúva nde rapichápe rejehayhuháicha voi. Pero péa ko mandamiento Jesús oñe'ẽva ko'ápe tuichave en el sentido de que ha'e peteĩ amor abnegado, ndaha'éi ohayhúva hapichápe uno ojehayhuháicha, sino que ohayhuve voi hapichápe hasta el punto de que oime dispuesto ome'ẽvo hekove hesehápe. Así que kóa ko mborayhu oreko peteĩ mba'e tuichavéva hína pe léi oje'e hague ymágui. Upéva sentido-pe ipyahu ha oho un paso más allá incluso, ajépa. Jesús mismo ome'ẽ ejemplo ome'ẽvo hekove idiscípulo-kuéra rehehápe. Ha upépe ohechauka mba'épa la he'iséva añetehápe. Entonces, péa la ohechaukáva he'iháicha ko'ápe, de que ontendeka oĩha va'erã dispuesto omanóvo hesehápe tekotevẽramo, ajépa. Así que tuichaiteve kua ko mborayhu la oñe'ẽhápe ápi. Upeichaite, muy bien. Ha pe nota ohechuka ñandéve pe libro de Yu Che Moirũ, capítulo 7, párrafo 10 al 11. Alguien, sí, hermano César, allá, perdón. Ah, justamente como comentaba Fabián, pe nota he'i que ko mborayhu oñeidentifica ñane hermanokuéra, no? Porque he'i que jahayhúramo ñande rapichápe, ñaha'arõ'ỹre mba'eve chugui, jahechauka ñaína ñamoirũ añeteha Jesúspe. Así que upéva he'ise que claramente ikatu jahecha ko mborayhu, ¿no es cierto? Ndaha'éi solamente che he'i peteĩ che hermano che ahayhu pero ndojapói mba'everã, sino que upéva jahecha que se tiene que ver fácilmente, ¿no? Upéva ko artículo omoĩ peteĩ porandu ikatu entero jajepy'amongeta, ¿no? Ojekuaápa ojekuaápa ahayhu añeteha che rapichápe aha'arõ'ỹre chugui mba'eve, así que upéva iporã jajepy'amongeta. Upeichaite, muy bien. Ha pe hermano okomenta akue osegi opakuévo pe párrafo he'i que okompara peteĩ solápare. A ese hermano Mario. Claro, este amor se comparaba con una solapa que cuando vamos a la asamblea, ¿no? Rápidamente nos identifican por el nombre, la congregación. Entonces, este amor abnegado tendría que ser como la solapa que llevamos, que inmediatamente todo el mundo nos reconozca por el amor que se ve en los testigos de Jehová. Entonces se levantaba una pregunta, ¿se ve bien mi distintivo? ¿Me reconocen por ser testigo de Jehová por el amor? Exactamente. Muy bien, excelente. Jahechamiemína párrafo 6, por favor. Ñandejára ñe'ẽ heta hendápe ñañembo'e pe mborayhu iñimportantetereiha. Ha heta persónape ogustaiterei umi téxto oñe'ẽva pe mborayhúre. Por ehémplo, Ñandejára ningo mborayhu. Rehayhu va'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Pe oporohayhu. Pe oporohayhúva siémpre oĩ operdona haguáicha hapichápe. Pe mborayhu núnka ndofallái. Ko'ã téxto ha hetaiteve ohechauka porãiterei oñeimportanteha japorohayhu, upéva hína peteĩ kualida iporãitereíva. Mba'éichapa Ñandejára Ñe'ẽ ohechauka pe mborayhu iñimportanteha? Hermano Rafael. Ha ko'ã texto ocitáva ñandéve ko'ã Primera de Pedro 4.8, Primera de Corintios 13.8, ko'ã jepa entre Mateo ochuka ñandéve mba'éichapa jepa mba'épa la mborayhu, jepa ontendeka ñandéve, upévare he'i aja ko'ã texto ha hetaite hetaiteve ohechauka porãiterei iñimportanteteha mborayhu, upéva hína peteĩ cualidad iporãitereíva. Upeichaite, Rafael. Muy bien, hermano Humberto. Ñande jaikuaáva diversa religión gua'u oiporu ko'ã texto avei, ha'ekuéra oñeidentifica heta veces, pero en la práctica, únicamente a nivel mundial, ñande testigo de Jehová ikatu jaafirma ha'ekuéra ohechakuaa de que oĩha mborayhu. Pero en lo personal, ñande g̃uarã ha pe jañepy'amongetárã, ko'ã ko'ã mba'e jahechaka con hechos. Ñande jajehechakuaárõ hína de que oĩ alguna diferencia ndaikatúi ñasoluciona o ñande py'aro, péa peteĩ texto ñajepy'amongetárã ha ja'actua. Upeichaite. Muy bien. Upévare jahecháta pe párrafo 7 mba'éichapa Satanás ndaikatúi ologra ko'ã mba'e ha jañemoñe'ẽmína, por favor. Heta persona ningo opensa, entéro rrelihión ningo he'i ombo'eha la verda, péro káda uno idiferénte umi mba'e ogueroviáva. Mba'éicha piko upéicharõ ikatu apilla mávapa pe rrelihión verdadéra? Satanás omoĩ heta rrelihión fálsa okonfundipa hag̃ua umi héntepe ha ha'ekuéra ndopillavéima mávapa pe rrelihión verdadéra. Péro ha'e núnka ndaikatumo'ãi okonsegi hetaiterei hénte ko yvy tuichakuére ojoayhu añete ha oikóva en unida. Jehová añoite ikatu ojapo upéva pórke pe mborayhu añete ou chugui. Umi orekóva ijespíritu ha ivendisión añoite ikatu ojoayhu añete. Upévare ndajahecharamói la Jesús he'írõ guare umi kristiáno verdadérope ojekuaataha ojoayhu rupi. Mba'érepa Satanás ndaikatumo'ãi ombo'e umi héntepe ojohayhu ha oĩ hag̃ua unído hikuái? Muy bien, excelente la mano. Pero vamos ahora Mauricio ikatúramo. Satanás ha, ha creado muchas religiones falsas y eso confunde a la gente. Muy bien, porãiterei. Sí, Carmen creo que, Carmencita Río. Avei porque Primera en Juanpe 4:7 he'i ñandéve que che hermanokuéra pehayhuetéva jaséikena johayhu porque pe mboriahu ou Ñandejáragui. Ha entéro mboriahu ha'ehína Ñandejára ra'y ha oikuaa Ñandejárape. Upeichaite, muy bien, hermano Gustavo. Jahechaguáicha pe párrafo anterior-pe ajépa heta organización gua'u ajépa ocita umi texto jahecha ko párrafo anterior-pe ajépa ha ha'ekuéra opronuncia pe mborayhu, opredika hikuái pe mborayhu, pero sin embargo Satanás omoĩramo jepe ko'ã religión japu ajépa la mborayhu ndojekuaái hesekuéra ha upéva la oidentifica la Ñandejára pueblo-pe ajépa pe mborayhu. Upévare ñande ajépa jaikuaa rupi ajépa pe la Organización de los Testigos de Jehová mba'éichapa ojohayhu ndajahecharamói porque pe mborayhu añetéva ha'e la japracticáva ñande ajépa ñande hermanokuérare. Upéva haguére ha'e ajépa ñande ñandeidentifica ha muchas veces ñanderecháramo otra persona ndoroviaséi la ñande mba'éichapa ajépa jaexpresa pe mborayhu ñande hermanokuérape. Muy bien, upeichaite. Upévare ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa opoko la gente ouramóvare ko'ápe. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 8 ha 9, por favor. Jesús he'i haguéicha, heta persóna ohechakuaa mávapa umi kristiáno tee ojoayhu rupi hikuái. Por ehémplo, peteĩ ermáno hérava Ian imandu'a pe primera ves ohórõ guare peteĩ asambléape ojejapóva águi hógagui peteĩ estádiope. Ian ohóma voi kuri upe estádiope péro ohecha hag̃ua peteĩ partído. Ha'e he'i, Pe diferénsia ningo tuichaiterei. Pórke umi Testígo ningo ijedukádo, oñemonde porã ha la ifamiliakuéra ha ifamiliakuéra katu ojeporta porã. Avei he'ive, Ojekuaa hesekuéra ovy'a ha oikoha py'aguapýpe, ha chéngo péicha la aikose va'ekue. Che nachemandu'ái umi diskúrsore, péro núnka ndacheresaráiriva mba'éichapa umi Testigokuéra ikondúkta porã. Ñande Testígo ñanekondúkta porã pórke jajoayhu. Jahayhúgui ñane ermanokuérape, ñaneamávle hendivekuéra ha jarrespetaiterei chupekuéra. Peteĩ ermáno hérava John oñeñandu va'ekue avei upeichaite ohórõ guare primera ves rreunionhápe. Ha'e he'i, Cheimpresiona mba'eichaitépa entéro umi oĩva upépe iñamavleterei. Ha'ete voi la perfékto mba'eve hikuái. Mba'éva hikuái. Ojekuaa ha'ekuéra ojoayhu añeteha ha upéva chekonvense atopa hague pe rrelihión verdadéra. Ko'ãichagua experiénsia ohechauka umi testígo de Jehová ha'eha kristiáno tee. Porandu he'i, Mba'éichapa opoko heta persónare ohechávo umi testigo de Jehová ojohayhuha? Mba'éichapa opoko? Hermano Rafael. Ha, por ejemplo, ápe ajépa omombe'u pe iñaimandu'a pe primera vez ohórõ guare pe teĩ asamblea-pe ojejapo, ojejapohápe ag̃ui hógai peteĩ estadio, pero ha'e ohóma oĩkuri upépe pe, pero ohecha hag̃ua partido. Pero por esta vez ohecha ha'e he'i que pe diferencia ningo tuichaiterei porque umi testigo ningo ijeducado, oñemonde porã ha ifamiliakuéra katu ojeporta porã he'i. Ha avei o ojekuaa hesekuéra ovy'a ha ha'e he'i avei che péicha la aikose. Upeichaite. Muy bien. Ñahendumíta Jacinto-pe avei ikatúramo. Sí. Avei ajépa jahecha he'ívo pe parte-pe mba'eichaitépa oimpresiona chupe ajépa que iñamableterei ha he'i que ha'ete voi la perfecto mba'éva hikuái he'i. Ha ojekuaa oitei ojehayhuha ha upéva he'i que okonvense otopa hague pe religión verdadera. Ha pe ajépa jahechávo ko'ã punto ñanembovy'aite ajépa ha ko'ãichagua experiencia ohechauka avei umi testigo de Jehová ha'eha pe cristiano tee. Iporãite ko punto ajépa. Upeichaite, Jacinto. Muy bien. Ha péva okomenta hína pe Atalaya el primero de noviembre del 2012 ko hermano rembiasakue. Mba'épa okomenta upépe? Mba'eichakuépa ko hermano? Ha'e sí, hermanita. Lo cierto es que hay muchas más experiencias que confirman que los testigos de Jehová son los verdaderos cristianos. Muy bien, upeichaite, excelente, sí, hermano Jorge. Interesante uno de los comentarios que hizo Ian, ¿no? Dice, no recuerdo ninguno de los discursos que se pronunciaron, pero la conducta de los testigos se grabó para siempre en mi memoria. Y eso pega fuerte. Y eso atrae, entonces después abre la mente para aprender la verdad. Exactamente, muy bien. Más abajo tiene otra nota, pe párrafo 9p, ohechauka tiene experiencia, avei upépe. Mba'épa he'i upe experiencia? Si alguno lo leyó, iporãiterei. Ohechauka ajépa mba'éichapa oreko 20 años, hermano Mario. Habla de cuando antes de ser hermano él estaba muy bien acomodado, venía de una familia rica, así que trabajó bien, vendió sus acciones, se jubiló rápido, empezó a recorrer el mundo, pero no encontraba lo que él quería, por así decirlo, la verdadera felicidad. Hasta que en un momento empezó a estudiar un curso bíblico, no, empezó a buscar la felicidad en distintas religiones y no las encontraba, no enseñaban nada de la escritura, dice, hasta que un día se acercaron los testigos de Jehová y le nombraron primero a Timoteo 2, 3 y 4, ¿no? Que dice que Jehová quiere que todos tengan un conocimiento exacto. Y entonces eso le llamó la atención y empezó a estudiar y hasta que realmente se dedicó, se hizo cristiano, se hizo testigo de Jehová, hasta se casó con una hermana y es sorprendente que está sirviendo ahora como precursor especial en Belice. Exactamente, muy bien, excelente. Jahechamimína otra parte ahí mba'éichapa especialmente tekotevẽ jahechauka jahayhuha. Ja'e haguéicha iñepyrũme, ñane hermanokuéra ningo ndaha'éi perfecto. Upévare heta veces he'íta térã ojapóta algo ñaneofendéva. Péicha jave jarekóta hína la oportunidad jahechauka hag̃ua jahayhuha ñane hermanokuérape, umi mba'e ja'éva ha jajapóva rupive. Mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ejemplo ko'ãichagua situación-pe? Mba'éicha javépa especialmente tekotevẽ jahechauka jahayhuha ñane hermanokuérape? Ha ikatu ñakomenta pe nota avei, hermana Belén. Claro, tal vez ifacilve jahechauka jahayhuha ñane hermanokuéra oho porã las cosas o cuando oñotrata porã oñondivepa. Sin embargo, jaikuaava'erã que ñane hermano ndaha'éi perfecto, ja'éma haguéicha en los párrafos pasados. Upévare heta vece ha'éta térã jajapóta alguna cosa que pueda molestar a otro, porque Santiago 3.2 dice claramente enterovéva ningo jajavy heta vece ha ndojavýiva oñe'ẽ jave no, no, sería un mentiroso. Así que realmente este, ahí es cuando se pone a prueba el amor verdadero. Upeichaite. Muy bien. Ha pe nota mba'e la oaclaráva. Mba'épa oaclara ñande. Mba'éicha ñande réra, hermano? Ah, Ha justamente pe nota interesantete porque he'i que upéva noñe'ẽi umi pecado grave, ¿no? O mencionaba primero a los corintios, ¿no? Como por ejemplo umi pecado de quizás abuso o otro mba'ére, ¿no? Sino que he'i que jahasáramo pe situación tekotevẽ jaha anciano-pe. Pero ko párrafo ojereferi umi situación umía ojoavy ñande rehehápe, ¿no? Peteĩ mba'e he'íva, peteĩ mba'e ojapóva, ha ikatúramo si osoluciona. Entonces upéva ojereferi. Ha upéva jahechauka mba'éichapa iñimportante jahayhuha ñane hermanokuérape upe situación. Exactamente, muy bien, excelente. Jahecháta entonces mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ejemplo, upévare he'i mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ohayhuha ijapostolkuéra. Jesús noha'arõi va'ekue umi seguidorkuéra iperfékto. Upéva rangue ha'e mborayhúpe oipytyvõ chupekuéra okambia hag̃ua ha péicha ombovy'a hag̃ua hikuái Jehovápe. Peteĩ jey Santiago ha Juan ojerure isýpe he'i hag̃ua Jesúspe ome'ẽ hag̃ua chupekuéra peteĩ posisión iñimportánteva Irréinope. Péicha, Santiago ha Juan ohechauka kuri ijorgullóso ha iñimportanteseveha umi ótrogui. Porandu he'i, Mba'épa ohechauka ra'e Santiago ha Juan peteĩ vuéltape? Jahecha pe ta'anga avei ikatúramo. Mba'épa ohechauka, hermano Virgilio? La jahecháva hesekuéra ojavy hague hikuái. Péro ha'ekuéra ojavy hikuái kuri ndaha'éi pórke ofalta ichupekuéra conocimiento, pórke jaikuaa porã ha'ekuéra oĩha enseñado por el propio maestro perfecto que es Jesucristo. Sin embargo, la ogueraha chupekuéra ha'ekuéra ojerure hag̃ua peteĩ posición oguereko hag̃ua iñimportantevéva, peteĩ lugar oguereko hag̃ua Ñandejára Reino-pe, ha la ogueraha chupekuéra pe ojapo es porque osegíti ijorgulloso ha ohechuka avei iñimportanteseveha umi ótrogui. Upeichaite. Muy bien. Hermano Jesús. Claro, ko ta'anga mokõi parte, ¿no? Porque en una está tratando de que los demás se calmaran, porque se habían enojado. Y ipochyiterei, ¿no? Con los otros dos. Entonces aquí tiene que hacer las dos partes, ¿no? Primero corregir a uno porque habían hecho algo que no correspondía. Y a los otros calmarlo para que no se enojen porque realmente iba a ser una separación o división entre ellos. Upeichaite Jesús. Muy bien. Excelente. Jahechamiemína el párrafo 12, por favor. Ndaha'éikuri Santiago ha Juan añónte la ijactitud vai va'ekue upérõ. Jahechamína mba'éichapa orreaksiona umi ótro apóstol. La Biblia he'i umi ótro diez disípulo ohendúvo la oikóva ipochy umi mokõi ndive. Ikatu voi ñañeimahina ojodiskuti hague oñondive, ha umi ótro apóstol he'i hague Santiago ha Juánpe, Mba'éiko pejekree pejerure hag̃ua peteĩ puésto iñimportantevéva pe Rréinope? Ndaha'éi ningo peẽ añónte la pemba'apo jejopy va'ekue Jesúsndi. Oréngo romeresénte avei peteĩ puésto iñimportánteva pe Rréinope. Taha'e ha'eháicha umi disípulo ohechauka hesarái hague siémpre tekotevẽha ojoayhu ha ojotrata porã. Santiago ha Juan añóntepa la ijactitud vai va'ekue upérõ? Hermano, sí, Emilio, por favor. Ko parte ko ohechauka que Santiago ha Juan ha'ekuéra teĩ actitud naiporãiva oreko va'ekue. Ha upéva oikuaa umi otro discípulo de Jesús ha ha'ekuéra ojagarra ipochyeterei los 10 discípulos ohendúva la oikóva ipochyeterei avei hikuái, mokõivéva, mokõi. Así que péva ahí por una parte que Jesús oarregla va'erã pe situación ndaha'éi oja'óva chupekuéra sino mborayhúpe otrata ko asunto-rã. Exactamente, muy bien. Hermana Belén. Claro, encima este, ikatu ja'e que realmente tenían al mejor maestro, que estaba demostrando con sus propios hechos y con su vida misma que iba a morir por ellos y nadie mejor que él para demostrar el amor verdadero. Sin embargo, ipochy con umi mokõi ndive, con los otros, este, los otros 10 se enojaron, ¿verdad? Incluso muestra realmente algunas de las cosas que ellos estaban pensando y las pone en palabras del párrafo, diciendo justamente ndaha'éi ningo pe añónte la pemba'apo jejopy va'ekue Jesúsndi, ore también romerece avei pe puesto iñimportantevéva pe reino-pe. O sea que pueden ser sentimientos normales, completamente normales, y Jesús ontende chupekuéra. Exactamente, upeichaite. Débora? Ha jaikuaa upéva porque Mateo 20, 24 ohechauka que umi 10 apóstoles he'i se indignaron, así que seguramente opensa que nomomba'éi pe hembiapo ha'ekuéra ojapo, así que umi 10 apóstoles ohechauka oadopta peteĩ mala actitud ha oheja de lado pe mborayhu. Upeichaite. Muy bien. Jahechamína mba'éichapa oactua ra'e Jesús en esta ocasión ñamoñéta el párrafo 12. El 13, perdón. Mba'épa ojapo ra'e Jesús upérõ guare? Ha'e ndaipochýi kuri hendivekuéra. Ha'e nde'íri ohekataha ótro apóstol iñumildevéva ha ojohayhuvéva. Upéva rangue, Jesús mborayhúpe oñe'ẽ hendivekuéra pórke oikuaa ha'ekuéra ojaposeha avei iporãva. Jesús osegi kuri otrata chupekuéra mborayhúpe. Jepe ha'ekuéra py'ỹinte ojodiskutimi pórke entéronte iñimportantese. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ikatúramo Mateo 20, 25 al 28. Héctor, por favor. Jesús katu ohenói chupekuéra ha he'i, Peẽngo peikuaa mba'éichapa umi governánte omanda umi héntere oñantohaháicha chupekuéra. Ha umi orekóva autorida oipuru ipodér oreko hag̃ua la héntepe ipoguýpe. Péro peẽ ndaupéichai va'erã, pe iñimportanteséva pende apytépe oiko va'erã pene sirviénteramo. Ha péicha oipotáva pe primer lugár, Pendeservi va'erã peteĩ esklávoicha. Che pe Yvypóra Ra'y ajapoháicha, che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove ha péicha apaga pe rreskáte aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Muy bien, gracias hermano de lectura. Porandu he'i mba'épa Jesús ojapo ra'e ijapostolkuéra ofallárõ guare. Mba'épa ojapo hermana Alviso? Jesús otrata porã ha mborayhúpe chupekuéra. Ha avei porque ha'e, perdón, porque oikuaa ha'ekuéra ojaposeha avei iporãva. Upeichaite, muy bien. Hermano Imael. Ajépa Jesús ohechauka porã mba'eichaitépa ko ejemplo-pe ha mba'eichaitépa ipaciencia ajépa. Pe párrafo 12, por ejemplo, pa opakuete okũi, ha'eháicha umi discípulo ohechauka hesarái hague oja upe mborayhúgui, porque iñimperfecto va'ekue. Ha Jesús oikuaa porã upéva. Upévare péicha ipaciencia ombo'e porã chupe ha otrata porã chupe, ikatu hag̃uáicha imandu'a jey upe mborayhu ha mba'eichaitépa avei Jesús ohechauka chupe ohayhuha. Ha péicha Jesús ohechauka ko ejemplo ñande, ikatu hag̃uáicha ñande ijapo ha'e ojapo haguéicha. Upeichaite Ismael. Sí, hermano Ramón. Podemos ver en el párrafo que, a pesar de la situación que se vio, dice que Jesús sabía que tenían un buen corazón. Eso es lo que realmente vio Jesús en ellos, a pesar de las imperfecciones. Upeichaite. Muy bien, hermana Gladys. Sí, tanto el texto de Mateo 9:30, Marcos 9:34 ha Lucas ohechauka que ha'ekuéra los discípulos ojodiscutimi porque entéronte iñimportantese, pero Jesús otrata chupekuéra mborayhúpe. Muy bien. Upeichaite. Sí, Máximo. Perdón. Bueno, Jesús ikatu kuri okambia idisípulokuéra ótro iñumílde vevare péro ha'e ndojapói upéva ombo'e chupekuéra iñumildeve hag̃ua. Upeichaite, Máximo. Muy bien. Jahechamiéna el párrafo 14 ochukáta mba'éichapa Jesús imandu'a, moõguipa ou, mba'e cultura-pa oreko, ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Jesús katuete oiméne ogueraháne avei ra'e en cuenta pe cultura umi ijapostolkuéra okakuaa hague. Ha'ekuéra okakuaa va'ekue umi mbo'ehára leipegua ha fariseokuéra ombo'ehápe peteĩ persóna iñimportánte hag̃ua oguereko va'erãha peteĩ puésto ijyvatéva. Umi líder rrelihióso katu opensa va'ekue voi iñimportanteveha umi ótrogui. Jesús ontende porãiterei va'ekue ko'ãichagua pensamiénto ikatuha oafekta ijapostolkuéra opensáva ijehe ha hapichakuérare. Jesús nopensái va'ekue voi la ijapostolkuéra núnka ndojavymo'ãiha, ha ojavýrõ hikuái katu ha'e ipasiénsia hesekuéra. Ha'e oikuaa porã kuri umi ijapostolkuéra ojaposeha iporãva, upévare ombo'e chupekuéra iñumílde ha ohayhu va'erãha hapichakuérape oikose rangue oñemoimportánte. Porandu he'i, Mba'eichagua cultura-pepa okakuaa va'ekue Jesús apostolkuéra? Hermano Jesús. Claro, con religión cuera y mbo'ehára, ¿no es cierto?, maestro de la ley, los fariseos, todos pensaban y enseñaban oguereko va'erãha peteĩ puesto ijyvatevéva. Para ser importante tenían que estar superior a los demás. Y entonces, como ellos eran los apóstoles de Jesucristo, hubieran pensado lo mismo, no tenemos que ser superiores porque somos seguidores de Jesucristo. Así que ahí estaba la confusión. Exactamente, muy bien, hermana Irene. Por eso él no esperaba perfección de ellos, ni se alteraba, ni se enojaba cuando cometían estas clases de errores, sino más bien los corregía con paciencia, ¿no? Porque sabía que, que ellos tenían un buen corazón, él podía mirar su potencial, sabía que era una cuestión de crecimiento, de madurez espiritual, que con el tiempo y ellos iban a poder lograr superar todos estos problemas, ¿no? Por eso con paciencia los ayudó a reemplazar el orgullo y la ambición por la humildad y el amor. Exactamente, muy bien. Si ustedes vieron el video que muestra acá, mba'épa ohechuka ra'e pe video upépe? Toñemañahápe, hermano Fabián. Claro, ohechuka mba'éichapa oĩ posicionada va'ekue la lugar prominente, la umi fariseokuéra, gente oñemoimportánteva oguapysehápe ojehecha hag̃ua chupekuéra. Ñamoĩ chupe peteĩ ejemplo, ápe salón-pe la el lugar más destacado, por ejemplo, nde iñatrilpe ha oipope oĩ Juani ha pe otro silla-pe oĩ otro asiento, upe la lugar más destacado va'ekue, jahechaháicha pe video-pe. A las personas más prominentes oguapy upépe ojeichauka hag̃ua. Ha upéicha va'ekue oguapy cultura. De hecho, pe nota-pe iñinteresante mba'éichapa okomenta peteĩ líder religioso judío he'i hague, ajépa, Ko múndope oĩ treinta kuimba'e justo nde, Abraham oñepyrũ haguégui, ha umi apytépe che ha che ra'y. Oĩramo diez, umi apytépe che ha che ra'y. Oĩramo dos, che ha che ra'y, ha oĩramo únonte, upéva che hína. Así que jahecha mba'eichaitépepa ijarraigado akue upe upe cultura la importancia o prominencia ohupytyse akue la gente. Exactamente. Upévare ome'ẽ ñande ñande mba'érepa ñapensa va'erã avei, sí, hermano Alan? Ah, justamente Jesús peteĩ ejemplo iporãva porque oikuaa porã pe contexto, ¿no? Entonces upéva oreko en cuenta. Ha avei pe párrafo ojecita Proverbios 19:11, upépe he'i que persona iñentendíva ndaipochyreíri, ha'e ombohasánte umi mba'e ojapóva hese ha upéva omopora chupe. Así que upéva iporã, ¿no? Jaseguíramo ko'ã consejo porque jaseguíramo upéva katuete jaguereko mborayhu ñane hermano. Upeichaite. Muy bien. Ha peve jahecha entonces mba'éichapa mi apóstol Jesús oporotrata. Ahora ñande. Upéva subtítulo, perdón, subtítulo he'i mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ejemplo. Ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 15. Heta mba'e ningo ikatu ñaaprende la oiko va'ekuére Santiago ha Juan rehe. Ha'ekuéra ningo ojavy kuri ojerurérõ guare peteĩ puésto iñimportánteva pe Rréinope. Péro avei umi ótro apostolkuéra ojavy oheja rupi pe oikóva ombyai pe unida orekóva hikuái. Jesús katu siémpre iñamávle ha otrata va'ekue mborayhúpe umi doce ijapóstolpe. Mba'épa ikatu ñande ñaaprende? Jaiko rangue ñañesentra ñane ermanokuéra fállare. La iñimportánteva hína ñañatende mba'éichapa ñande ñande ñarreaksiona ha'ekuéra ojavy jave. Upévare, oiméramo ñandepochy hína peteĩ ñane ermánondi iporã ñañeporandumi, Mba'érepa la chembopochyete pe ojapo va'ekue? Ohechakuaápa hína chéve ko situasión tekotevẽha amehorave álgope? Noiméipa pe ermáno ohasa hína peteĩ provlémare? Ikatúpa ahechauka chupe ahayhuha ha ambohasa reínte umi mba'e ojapo va'ekue apensáramo jepe arekoha la rrasón? Amáske jatrata mborayhúpe ñane ermanokuérape jahechauka hína ñande ha'eha cristiano tee. Mba'épa ikatu ñaaprende la oiko va'ekuére Santiago, Juan ha umi ótro apóstoles? Sí, hermana Débora. Ñaaprende que no solamente se trata umi ótro ojavýva ni umi mba'e ótro ojapóva, sino mba'éichapa ñande jarreacciona jahechávo ko'ã mba'e. Ha peichahágui avei ñaaprende que siempre que ñande japorotrata mborayhúgui ótrope, jahechauka añetehápe ñande cristiano tee ha iporã avei jajapo peteĩ autoexamen. Ko'ápe oĩ umi porandu ikatu jasegi jahecha si es que ñañeha'ã jasegi Jesús ejemplo. Upeichaite. Muy bien, muy bien. A ver, Marcelito. Podemos pensar, podemos pensar que lo hizo sin querer. Muy bien, Marcelo. Upeichaite, hermano Héctor. Jorge, perdón. Claro, el relato sobre estos apóstoles muestra claramente que las dos partes estaban equivocadas. Quien se equivocó al pedir un puesto superior se equivocó, pero también el que reaccionó, porque reaccionó tal vez por el mismo sentimiento, ¿no? Así que esto lo que nos enseña es de que si está en el pueblo de Jehová, es porque Jehová vio algo para traerlo. Vamos a cometer errores, y sí, sí, somos todos imperfectos. El tema es ponernos en el lugar del hermano, como él hace el análisis después. ¿Por qué me molestó tanto lo que hizo? ¿Será que yo tengo que mejorar en algo? O sea, él se equivocó de mi punto de vista, pero ¿y yo? En mi reacción, en mi actitud, si me mantengo ofendido, eso es una decisión, no es un resultado natural. Entonces hay que reflexionar cada vez que pasa algo y siempre ver las buenas cualidades que Jehová sigue viendo en mi hermano. Exactamente, muy bien. Jahechamína Jesús ejemplo de párrafo 16 omyesakã ñandéve. Jesús ejemplo ñañembo'e avei poraha ñañeha'ã ñantende ñane hermanokuérape. Añetehápe ningo ñande ndaikatúi jaikuaa pe oĩva peteĩ persona korasõme, Jesús ojapo haguéicha. Upévare tekotevẽterei jareko en cuenta ñane hermanokuéra iñimperfectoha, ha upévare ñanepaciencia va'erãha hesekuéra ojavy jave. Ifacilvéta jajapo hag̃ua upéva ñañeha'ãramo jaikuaa porãve chupekuéra. Jahechamína upearã peteĩ ejemplo. Mba'épa ikatu ñaaprende Jesús ejemplo-gui? Mba'épa ikatu, hermana Ana, por favor. Ha ko'ág̃a ñaaprende heta mba'e hína, péro ñañeha'ã va'erã ñahendu umi Jesús ojapo va'ekue, pórke ñanemandu'a va'erã ke ñande amáke jajapo la Jesús he'iháicha, jahechauka hína jahayhuha Jehová ha Jesúspe ha upéicha ñaaprende jajohayhu oñondivekuéra, upéicharõ tekotevẽta ñande voi jareko enkuénta ñane ermanokuérape iñimperfektoha ha upévare ñanepasiénsia va'erãha hesekuéra ha ñamba'apo peteĩ ñe'ẽme ha peteĩ ifasilvéta jajapo hag̃ua de akuérdo kualkiér kósa. Upeichaite, muy bien. Upévare ocita Proverbio 25. Mba'épa péva ñanembo'e? Mba'épa ikatu ñande ñamoĩ en práctica, hermano Osvaldo? Añetehápe iporãiterei pe texto péva porque he'i de que peteĩ persona iñarandúva ikatu onohẽ peteĩ y ipypukúva, o sea que la ontendekáva ñande ko'ápe ñantendéva ñane hermanokuérape. Ikatu hag̃uáicha ñanohẽ pe proverbio he'íva ikorasõme mborayhu. Ha upéva ñaipytyvõ hag̃ua, upévare ñantendérõ chupekuéra katuete ñaipytyvõta ha ñanearandúta. Exactamente. Hermano Alan. Ha jajapóramo upéva avei ikatu ñamehorave ñande, no? Upéva jahasáramo peteĩ situación ñamencionáva ko párrafo ikatu jahecha peteĩ entrenamiento, no? Upéva ikatu ñanepytyvõ ñamehorave ñande cualidad cristiana. Exactamente. Jesús ohecha ñane hermanokuéra korasõ entero, pero ñande ndaikatúi. Ha jahechamiemína peteĩ experiencia párrafo 17-pe. Peteĩ superintendente de circuito oservíva África Oriental-pe imandu'a oikuaa hague peteĩ ermáno ha'etévaicha la naiñamávleiva. Mba'épa ojapo pe superintendente? Ha'e he'i, Aevita rangue pe ermánope, adesidi aikuaa porãve chupe. Pe superintendénte ojapo rupi upéva ohechakuaa pe kriánsa oafekta hague pe ermánope. Pe superintendénte de sirkuíto he'ive, Ahechakuaa rire mba'eichaitépa ha'e oñeha'ãmbaite ojapo umi kámbio tekotevẽva ojogueraha porã hag̃ua ótrondi, amomba'eterei chupe. Upe rire ropyta oñoamigoite. Añetehápe, ñañeha'ãramo ñantende ñane ermáno ha ermanakuérape ifasilvéta ñandéve jahechauka jahayhuha chupekuéra. Mba'épa oiko peteĩ superintendénte de sirkuíto oñeha'ã rupi oikuaa porãve peteĩ ermánope? Mba'épa oiko, ermáno Jesús? Sí, aplicó lo que decía el proverbio 25, ¿no? Cavar hondo, ir a lo profundo. Y bueno, ¿qué, ¿cuál era su crianza? ¿Cuál era su situación anterior? ¿Qué es lo que le pasaba? Bueno, este hizo un tanteo con el hermano. Hablar, tratar de conocerlo mejor y razonar con él. Entonces llegó a la conclusión que realmente, como dice acá, uperire ropita oñu amigo ite. Y eso es lo que tenemos que tratar, de mucha paciencia, porque cuando uno se equivoca, le gusta que lo perdone. Entonces también tenemos que hacer lo mismo. Upeichaite. Entonces, mba'e la ñanembo'éva? A veces uno hováre he'i, pero sin embargo, ápe mba'e hermano Gustavo. Sí, ha sapy'ánte peteĩ hermano pyahu, aja la primera impresión sapy'ánte ajépa ja'e no péa o ndo ndo'aguasúi ñande ha ja jaevitáma chupe ajépa. En vez de que jajapo upéa, iporãvéta jahecha ko párrafo ajépa ja ñañepyrũ jaikuaa, jaconoce chupe ha péicha ajépa he'i ñaentende ñane hermano-pe. Bueno, ha upearã ñantende hag̃ua tekotevẽ jaiko meme hendive, jaconoce, jajapo actividad hendive ha péicha ñantendéramo, enseguida hag̃ua ikatúta avei upe superintendente roiko haguéicha ajépa jaiko ñoamígaramo ajépa ha jajoayhu añete, porque upéva la Jehová oha'arõva ñandehegui. Exactamente, upeichaite. Muy bien. Jahecháta otro punto. Peteĩ hermano ñaneofendéramo, jahechamíta el párrafo 18. Sapy'ánte ñañandu ñañe'ẽmante va'erãha pe ermáno ñaneofende va'ekuéndi. Péro jajapo mboyve upéva iporãta ñaneporandumi, Chépa antende porã la oiko va'ekue? Noiméipa pe ermáno ndopilaínte ra'e la ojapo va'ekue? Chépa sapy'ánte naofendéi avei péicha ótrope? Ha añe'ẽramo pe ermánondi, serápa la ndaikomo'ãi ambotuichave rei hína la provléma? Jajepy'amongetáramo ko'ã porandúre, ikatu hína jahechakuaa iporãvetaha ñambohasa reínte la oiko va'ekue ha péicha jahechauka japorohayhuha. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ikatúramo Proverbios 26, 20. Mba'éicha decir la hermana Lorena? Opáramo pe jepe'a, pe tata ogue, upéicha avei ndaipóriramo oñe'ẽvaíva hapicháre ndaiporimo'ãi oñorairõva. Muy bien, gracias hermana de lectura. Porandu he'i, mba'épa iñimportante ñañeporandu oiméramo peteĩ ñane hermano ñaneofende? Mba'érepa iñimportante, hermano Humberto? Tuicha la diferencia la Jehová ñanembo'éva la gente ombo'éva okápe, aja. La gente ombo'éva okápe nde edefende arã nde derecho. Mba'éicha ehejáta péicha nemaltrata. Ha'e la culpable. Mba'érepe nde reaguantáta la ha'e iko'ẽvaírõ kostedía. Péva la mensaje oĩva. Qué diferencia ñande Jehová ñanembo'éva ipuéblope. Proverbios he'iháicha hína ñandéve, ha o he'iháicha a medida que nañamoĩri tata hína jepe'a pe tatápe opáta. Péicha avei ñande, Jehová ñanembo'e ñañemoĩ hag̃ua pe ótro lugárpe. Ha péicharã. Exactamente. Upévare he'i ko'ápe iñimportánte ñaperdona. Ñambohasa por alto, hermano Mario. ¿Cómo, cómo lo podemos hacer? Bueno, el proverbio decía, donde no hay leña no va a haber fuego, no va a haber discusión. Y una revista explicaba muy bien que cuando hay incendios se, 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 arma un contrafuego, que sería que hacia donde va el fuego se limpia la zona para que no haya árboles, no haya pasto, nada que se pueda quemar. Entonces cuando el fuego llega ahí, no tiene nada que consumir, se apaga. Entonces nosotros podemos hacer nuestro propio contrafuego. A veces podemos tener una discusión o una manera de pensar distinta de nuestros hermanos. Entonces quizás a veces es mejor, o si es algo pequeño, olvidarnos del asunto, o tratar, como viene mostrando la revista, de tratar de demostrar nuestro amor por el hermano y de esa manera que ese incendio no siga creciendo, se apague. Exactamente, porque a veces ñandénte antes de hablar con el hermano uno ya pensaba, pero, pero sin embargo, pues yo, el hermano, nada que ver, era totalmente diferente. Entonces, mba'e ohechuka pe mborayhu, he'ihaguéicha Jesús osupera ko'ã mba'e, ajépa. Muy bien, jahechamína el último párrafo, por favor. Umi testígo de Jehová ningo ohechauka hína ha'eha kristiáno tee ojoayhu rupi. Ha mba'épa ikatu jajapo káda uno? Jahechaukáramo jahayhuha ñane ermanokuérape iñimperféktoramo jepe ojekuaáta avei ñande ha'eha Jesús segidór. Jajapóramo upéicha, ñaipytyvõta umi persónape ohechakuaa hag̃ua mávapa pe rrelihión verdadéra. Upéva ikatu omomýi chupekuéra oadorase hag̃ua avei Jehovápe, pórke chugui ou pe mborayhu. Upévare jajedesidíkena jasegitaha jahayhu ñane ermanokuérape, ha péicha tojekuaa ñanderehe ha'eha kristiáno tee. Muy bien, gracias hermano Juan por nde lectura. Porandu he'i, mba'épa edesidíma ejapotaha? Hermana Rosana. Jahechaguéicha ko artículo-pe, pe mborayhu ha'ehína pe marca oidentifikáva umi cristiano teetépe. Upévare ñande jajedesidiva'erã jahayhutaha ñane hermanokuérape iñimperfecto-ramo jepe, ajépa, con defectos y virtudes. Jajapóramo upéicha, ñaipytyvõta umi persona-pe ohechakuaa hag̃ua mávapa pe religión verdadera, ha upéva omomýita chupekuéra oadorase hag̃ua avei Jehovápe, porque Jehová ha'ehína la fuente del amor. Upeichaite, muy bien. Excelente, hermano Virgilio. Claro, avei péa jaexperimenta personalmente cada uno ñande, yma jaestudiaramóme jaha la reunionhápe ha jatopa diferente mba'éichapa la hermanokuéra ojoayhu, oñemongeta como si fuera que nunca ndojotopái la salónpe. Ha upéva avei opoko ñane korasõre, ñanemomýi mba'eichagua religión-pepa ñane jaikeséina. Ha jatopáva que ko'ápe oĩha mborayhu, avei ñañeha'ãma ñande ñañemoĩ porã, jasegi jaestudia ha ñañepyrũ ñarreuni meme ha péicha og̃uahẽ ñandehegui testigo de Jehová avei. Porque umi experiencia umíva che propio ahechava'ekue avei ha upévare amombe'u la entero estudiante og̃uahẽva hína ohechakuaa avei moõpa oĩ la religión verdadera. Muy bien, upeichaite. Hermano Jesús. Claro, y el párrafo justamente concluye porque chugui ou pe mborayhu. Y el amor es propiedad de Jehová. Ahora, ¿cómo lo podemos lograr? Esta es una lucha de cada día, porque tienen que ser las acciones. A veces los problemas nos pueden poner a prueba si es que yo amo o no amo. Entonces, cuando pasamos un problema, me detengo. Verdaderamente me enojo, discuto, peleo o busco la concordia. Eso va a demostrar si tengo amor o no. Exactamente. Ha upéi, queridos hermanos, Jehová ohechapa. Chugui nokañýi mba'evete vera. Péro ko'ã mba'e ha'e ome'ẽ ñandéve pórke ñandekuaa porãiterei ha ñanderayhu, ñanembo'e káda día mba'éichapa ñakambia va'erã ha ajépa ha upéicha ikatúta jareko pe ijaprovasión, no? Muy bien. Upévare hemby ñande ko'ã mbohapy porandu he'i mba'éichapa rerrepondéta. Primero he'i mba'éichapa pe mborayhu ohechauka mávapa umi kristiáno tee. Hermana Ana. Ha he'i haguéicha Jesús, según Juan 13, 34 y 35, umi ojapóva ha ohechaukáva ojohayhuha, upéicharõ ohechauka hína ha'eha cristiano tee, porque oheja ogoberna chupe pe oaprendéva. Exactamente, muy bien, excelente. Mokõiha he'i mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ohayhuha ijapostolkuérape. Hermana Mariela. Bueno, como discípulo cuera, no era que peleaban una vez, pelearon varias veces, o eran constantes, pero Jesús no se cansó, al contrario, los invitaba a razonar con preguntas y ya de corazón, porque veía que no eran malas personas, pero bueno, eran imperfectos. Ha ñande ndaikatúi jahecha pe korasõ ñane hermanokuéra, pero ikatu jakopia ko cualidad, la paciencia y el amor sobre todo. Ha Primera de Pedro 3.8 avei ñanemokyre'ỹ estar en unidad y en pensamiento y en acciones, copiando de esta manera el ejemplo de Jesús. Muy bien, Mariela. Upeichaite, excelente. A ese hermano Jesús. Claro, y ko ta'anga, por ejemplo, demostraba cómo lo hacía, cariñosamente, con bondad, con paciencia, ñemongeta tranquilo, porandu, qué pensaba, por qué, cómo. Entonces, esta es una conversación agradable, no a discutir o acusar, sino conversar, dialogar. Exactamente, muy bien. Por último, he'i mba'éichapa ikatu jasegi Jesús ejemplo. Mba'éichapa ikatu jasegi. Hermano Arnaldo, por favor. Ñepyrũrã ñaneumilde va'erã ha ñanepaciente avei. Jesús ojapo upeichaite ha ñapensa umi mba'e ojapo va'ekue Jesús ikatu hag̃uáicha japorotrata porã ñane hermanokuérape. Por ejemplo, si somos personas de ofendernos rápido, oĩramo peteĩ malentendido, jaarregla lo más rápido posible ikatu hag̃uáicha jaguereko pe mborayhu ápe congregación-pe. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien, excelente, hermana Ana. Ha upéva ohechauka ñandéve que jajeforzava'erã cada día porque ñande ñande imperfecto avei ha nañaaprendepya'éi. Pero ñañeha'ãramo jahejáta ñande guía Jehová espíritu, ñamoheñóita ñande umi cualidad iporãva oúva chugui. Ha upéicha jajapóramo ñande jahechaukáta jaiko jaikoháre ha'eha cristiano tee. Upeichaite. Muy bien, excelente. Upévare opakuévo ko artículo he'i upévare jadesidíkena jasegíta jahayhu ñane hermanokuérape ha péicha tojekuaa ñanderehe ha'eha cristiano tee. Ha péa la Jehová oipota ñandehegui cada uno. Ajépa. Muy bien, muchas gracias queridos hermanos y por ahí tenéis pene comentario, pene preparación, hypy'ũ la ñande estudio ha avei iporã ñamoĩ en práctica, no? Ñamohu'ã hag̃ua la ñande aty ko árapegua poinvita ikatúramo ñañembo'ymi ha japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 17, Vy'ápe ñañopytyvõ. Ha upéi ñane hermano Waldo Gómez omohu'ãta ñande ñembo'épe. Jehová ore Ru nde tuichaitéva reiméva yvágape, roñakãity ne renondépe vy'ápe ha agradecido Jehová, primeramente ropertenecer nde pueblo-pe ha ikatu haguére roñembyaty péicha ore hermano-kuéranti romomba'eguasúvo Jehová, porque roikuaa nde añoite ha'eha pe ijyvatevéva ha orekóva pe derecho oregobernávo. Roguaiterei ko'ã mba'e porãite orembo'évare Jehová, tanto pe discurso rupive, mba'eichaitépa pe ore jerovia imbaretévarã. Péro avei Jehová, roikuaa porã roimeha ko'ã ára pahápe, ha orekangy Jehová. Rojeure nde upévare nde Espíritu Santo eme'ẽ hag̃ua pe mbarete roikotevẽva ha pe jerovia akóinte Jehová imbarete hag̃ua roikuaágui hi'ag̃uimbaitemaha ko'ã ára paha ha remoĩvo pe mborayhu enterove ore hermano apytépe. Avei rovy'aiterei pórke mba'éichapa orembo'e pe identificación roguerekova'erã rojoayhúvo nde puévlope, Jehová. Avei roikotevẽ siémpre nde ajúdare, upévare káda únope eme'ẽ oréve pe mbarete roikotevẽva ha añetehápe pe mborayhu siémpre roĩ hag̃ua unído ko'ápe kongregasiónpe ha upéicha avei enteroite nde puévlo ko múndo tuichakuére. Roikuaa Jehová heta oĩ ore ermáno ohasa asýva, tánto kongregasiónpe ha upéicha avei ko múndo jerére. Nde espíritu sántokena emoĩ hi'arikuéra taimbarete ha péicha tosegi tenondépe. Roikuaágui ko'ẽrõitéma opataha ko múndo aña ha roiko vy'ápe ha mborayhúpe Jehová nde puévlo apytépe. Rojerure nde siémpre oreperdonami pórke roikuaa oreimperfektoha ha rojavy. Aníkena rema'ẽti umi mba'e vai rojapóvare ha orepytyvõ romehora hag̃ua. Rohejase ko ára hembýva ore nde pópe, rehokuévo ore rógape, rog̃uahẽ hag̃ua porãite ha roñamindu'u hag̃ua entéro mba'e roaprendéva ko árape ndehegui, ha péicha romoĩ en práctica ore rekovépe. Nde Ra'y rupive Jesucristo ha'e ore Rréi, romboja nde ore ñembo'e ha ore guyje ha héra rupive ro'e ndéve. Amén, Jehová. Dios nos hace un regalo que es muy especial. Tú también se lo puedes pedir. Es su Espíritu Santo, un poder sin igual que produce este fruto en ti. Amor a Jehová y a la gente te llena de felicidad. Siempre te ayuda a estar en paz. Una paciencia sin par. Muestras amabilidad. Es actuar con bondad. Un día muy, muy especial, un ángel vino a su hogar. Tenía algo que anunciar, era un mensaje celestial. Jehová te ha escogido a ti, serás la madre de Jesús. No tienes nada que temer, muy pronto vas a dar a luz. Y así María con humildad se puso en manos de Jehová. Puedo hacer lo mismo, puedo ser humilde, yo también confío en Jehová. Yo como María puedo darle todo, todo lo que tengo y más. Llevaba en su interior al Hijo único de Dios. José con ella se casó y la cuidó de corazón. En un establo de Belén es donde tuvo su bebé. Qué gran milagro de Jehová, qué gran regalo por su fe. Así Jesús nació y creció en un hogar de paz y de amor. Puedo hacer lo mismo, puedo ser humilde, yo. Ser tu amigo es lo mejor. Muchas gracias de corazón. Tú eres Jonathan y yo David. Los dos queremos a Jehová. Por eso tengo tu amistad. Tú eres Jonathan y yo David. Tenerte a ti me hace feliz, me enseñas mucho y me haces reír. Muy pronto ya viviré para siempre junto a ti. Si quieres mucho a Jehová, tendrás amigos de verdad. Tú eres Jonathan y yo David. Siempre pienso en ti y tú en mí. Era David un buen pastor y nadie cantaba como él. Dios vio su fe y decidió que sería un futuro rey con gran valor. Peleó con un león y un oso muy feroz. Qué valiente fue, fue David. Jehová lo amaba, lo hacía muy feliz. Yo también quiero ser fiel y espiritual. Voy a ser buen amigo del Dios Jehová. Los enemigos de Israel se juntaron para atacar. Cuando David los escuchó, desafiando a Jehová con gran valor, derribó a Goliat. Él siempre confiaba en Dios. Qué valiente y fuerte fue David. Jehová lo amaba, lo hacía muy feliz. Yo también quiero. Niños, es hora de practicar los libros de la Biblia. ¿Seguimos con las escrituras hebreas? Muy triste estaba el pueblo de Jehová. Un fiel profeta advertencias dio. El Dios de los leones nos salvó. Lo mejor. A sus amigos salvará Jehová. Amemos lo que es bueno para Dios. Los edomitas mueren por pecado. Estuvo en el estómago de un pez. A todos Dios nos pide hacer el bien. Niños de Dios. Sin falta llegará la destrucción. Los hijos del gran día de Jehová. Las cosas deseables junto a Dios. Nos cuenta profecías de Jesús. Nos dijo que Jesús predicará. Sí. Todos los días le oro a Dios, de par en par abro mi corazón. Todos los días converso con Él, sé que me oye con gran interés. Es un hermoso placer. Todos los días doy gracias a Dios por bendecirme con tanto amor. Todos los días le pido perdón. Él me demuestra su gran compasión. Es un inmenso honor. Todos los días suplico a Dios que me conceda su fiel protección. Todos los días recuerdo orar, eso me llena de serenidad. Óyeme siempre, Jehová. Jesucristo el Rey quiere recompensar a las otras ovejas por su bondad. Al hermano de Cristo le doy lealtad, por eso Jesús mi Señor me dirá. Tú calmaste mi sed y me diste tu pan, conseguiste. Lograste saciar mi necesidad. Si pregunto y cuánto te di de comer, a Cristo sonriente oiré responder. Si lo haces por Él, lo haces por mí. Si trabajas por Él, trabajas por mí. Amarlo a Él es amarme a mí. Si cuidas de Él, me cuidas a mí. Si lo haces por Él, lo haces por mí. Tú hiciste el bien y me fuiste leal, apoyaste con fe la obra mundial.